Pathien thu thei ang angin hril inla ka nuom chu, rimawi tam tak hai laia rimawi bik riau le rimawi hlu tak le rimawi ropui tak el chu Isu mi ngaidamna hi a nih ti hi sawt naw te hril inla ka nuom a nih. Pathien thu tiem ei tih. Johan bung 8 chang 11-a, Isu a thaw a kuoma, Nuhmei, khawlam an um ta, tukhawmin thiem naw an inchangtir naw che maw? a ta. Chun ama chun, Lalpa, tukhawmin an mi inchangtir nawh, a ta. Chun Isun, Kei khawmin thiem naw kan changtir naw che, fe la, tuta nung chu suksuol nawk ta naw, a ta. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Uirenu chungchang a nih a. Lekha ziektuhai le Farisaihaiin uirenu an man a. Chutaka chun Juda dana chun uire chu deng hlum ding a nih ti a nih a. Isu kuoma an ṭhuoi a. Isu ta ding chun chang inchim ngei ngei chi pahni an kam a. Isu kha suol ngaidam. Judahai ta ding chun Pathien chau naw chun suol hi a ngaidam thei naw nih. Min suol ka ngaidam thei an ti chun ama chu Pathiena insal a ni leiin ama khawm chu thi tlak a nih ti chu dan um sa. Suol kha a ngaidam thei naw ni chun Pathien ka nih a ti hi ama le ama khela insiem a nih ti chu an awk lo thei lo dingin chang pahni an chawi a, an fe. Chutaka chun Juda dan chun dan uire chu deng hlum ding a na, Isu kuoma an ṭhuoi ta a. Lekha ziektuhai le Farisaihai chun uirenu suolna le a deng hlumna ding lungbak kha ngaituona nei loin an hung a. Amiruokchu misuol ta dingin Lal Isun ngaidamna a chawi pek ve thung a nih. Pathien inpakin um raw se. An hang inang naw zie vawizanin hril inla ka nuom. Lunginsietna ei chang neka hlu hi mihriem hi khawvela hin a vang em em a. Hmangaitu ding khawvela hin tukhawm um naw hai sienla chu khawvel hi inhawi naw hle a tih. Tukhawm mi ngainatu um naw hai sienla khawvel hlu hi pei um naw bawk a ta. Lunginsietu um naw hai sienla chu ma kha ta khawvel hmang ding ei ni leiin dam pei khawm um naw hle ring khawm a nih. Chuleiin chun lunginsietna hlawtu hi mi vangnei a nih. Vawisun hin eini khawm lunginsietna Krista Isu zara inhmangai tak le inlunginsiet tlanga ei la um khawm hi Krista Isu zar a nih a. Khawm hi malsawmna ropui tak chu a nih. Isuin uirenu a kuom tieng an hung ṭhuoi hi thiem naw inchang pumin ama khawm thi tlak inhre ngawi ngawi, santu ding nei lo, hmangaitu nei ta lo rama, ama tienga ṭhang pakhat khawm an um ta nawna rama, lunginsiet um taka lung chaua deng hlum hmabaka, hmabak inkho tak nei, hmabak kha nei sei ta naw, lunginsiettu nei ta lo, ṭhangpuitu nei ta lo, a tienga ṭhang um ta lo, a lunginsiettu um ta lo ta dinga lunginsietna neitu Lal Isun a lunginsietna ngaidamna a inhlan a ropui em em chu chu vawizan hin nang le kei ei chan a ni ve tlat a nih. Pathien tienga ngaidam tlak, ṭhatna felna nei ta naw ei ni hnunga Pathienin a lunginsietna ropui tak el ei phu lei ni loa a thlawna a mi inhlan hi damna khawp a nih. Chuleiin chun a lunginsietna zara dam ei ni hrim a, Lal Isun uire a ngaidam hi tukhawmin thiem naw an inchangtir naw che maw? Aw, tukhawmin thiem naw an mi inchangtir naw. Isun kei khawmin thiem naw kan changtir naw che, amiruokchu fe la suksuol nawk ta naw rawh a ti a nih. Ngaidamna hi nun thar, lam thar a siem tlat a nih. Isun suksuol nawk ta naw rawh. A ngaidam ruol ruolin nun thar suksuol nawk ta lo dinga nun thar kha an hlan sa. Pathien lunginsietna ngaidamna changtu hin nun thar a mi hlan sa, chu nun chu lam thar a mi hlan a nih ti hi ei man ṭhel hlak lei hin ei petek nawk pei hlak a nih. Chu chu a poi em em a nih. John Newton hi ring ei ta, 1725-in a pieng a, England ram, London-a. A nu hi ringtu ṭha tak a nih. Bible inchuktirin Pathien thu hi ṭhahnem ngai takin a nau John Newton hi an chuktir hlak. Amiruokchu kum 7 mi a niin John Newton hi a nu'n a thisan a nih. A pa hi lawng captain a ni a. Europe khawmuolpui le Africa kara lawng khala midumhai sumdawngna hmanrua hmanga sala mihai ṭhuoia sumdawng mi a nih. A nu'n a thisan hnung hin John Newton hin a pa sinthaw ang chu thaw vein a pa sin ang ang chu kum 20 a tling hmain captain, lawng captain a hung ni ve ta. Chuongchun midumhai man khawmin sala ṭhuoiin zawrin an um a, chu chu an sumdawngna ropui tak a nih. Nuom an chen a, hlimhlawp an chen a, khawvel kha dit tawkin an chen a nih. Thil dang reng reng an ngai naw. A nu inchuktirna naupang chite a nu'n a nau kha khawvel suolna an fe a ta, khawvel ta dingin hring a tih tiin lau lo lo ta, a nu'n sun le zana Pathien thu an chuktir kha hnung hatsanin hla taka tuipui chunga lawng captain niin sumdawngna ṭit um tak le dit um lo taka chun a hun tam lem a hmang a nih. Zu a heh a, a suol em em a nih. 1748 khan lawng an inzinna chun tuoksiet an tuok ta a, thlipui nasa tak a hrang a, chutaka chun thi ding ngirhmuna John Newton hi a um a nih. Chutaka chun Pathien kuoma ṭawngṭai a hringna Lalpan a sanhim a. Chu chu tuipui ṭit um tak chunga chun Pathien an tuokpui ta a, piengthar ta a nih. A sinthaw a maksan ta a, a sumdawngna po po hai kha a tlansan ta a nih. Chutaka chun Bible an suok a. Rawngbawltu ropui tak a hung ni a, Church of England-a pastor ropui tak, mi lar tak John Newton, rawngbawltu ropui tak a hung ni ta. John Newton a dam sung nia a hril rawn tak a sermon chu, Pathienin mi suol a ngaidamna neka hlu le ropui hi a um naw ti tak el a. Kei hi mi suol ka na, ngaidam tlak lo. Ka mihriem chanpuihai ngei chunga nunrawng taka ran sawisaka sawisa hlak. Mi suol ngaidam tlak ta lo, Lalpa ngaidamna kan chang hi chu neka hlu hi a um naw ti tak el a. Chuleiin chun a sermon-a hai khan Pathien lunginsietna, Pathien hmangaina, Pathien ngaidamna khekpui rawn a nih. Chutaka chun rawngbawltu a ni khan slavery system ei ti, sala inṭhuoina dan, 1807 khan slavery system po po dan hai kha ama hmalakna rawngbawlnain ram pumin sukbo hung ni pha ta a nih. Pathien lunginsietna mi'n a chang hin mi tam tak damna hi a kep sa a nih, mani chau a sukdam naw a. Mi tam tak a sukdam sa tlat a nih. Vawizanin Pathien lunginsietna changtu ka ni a. Uire nu'n Pathien lunginsietna, Lal Isu ngaidamna a chang a, a nun a danglamna ropui tak, ama khawm nun thar a neiin lam dang a hraw a nih. Uire nawk ti ei hriet ta nawh. Fe la suksuol nawk ta naw rawh ti khan, a khan nun thar lam thar a hraw lai. Lunginsietu lunginsietna hmuna khan nun thar a pieng tlat a nih. Hmangaitu hmangaina hmuna khan, mi'n hmangaitu a hriet chun chu hmangaina hmuna chun nun thar le danglamna kha a fen sa hi a um pei a nih. Pathien hmangaina, lunginsietna, a ngaidamna fie taka ei hriet chieng zuol pei chun chu hmun pei chun nun inthlak danglamna hi a lo pieng sa tlat a nih. John Newton Pathien lunginsietna a hmu chieng leiin, ngaidam tlak lo mi suol ngaidamtu, ngaidamna a hriet chiengna hmuna khan, thei tawkin a lunginsietna chang ve lo haiin a lunginsietna an hriet ve theina dingin Lalpan hmanruo ropui takin a hmang ta tlat a nih. Chutaka chun 1772 lai khan a thi hmain ti, Amazing Grace, hmangaina mak rimawi tak ti hi John Newton-in a phuok a nih. Ieng leia phuok? Hmangaina mak rimawi tak, mi suol sandam. Sandamna chang tlak lo, a lunginsietna chang tlak lo, a ngaidamna chang tlak lo, ṭhatna reng reng kawl ta lo kha, Pathien lunginsietna a hang ngai tak el kha, ropui le hlu mak a ti ta lo lei. Amazing Grace, hmangaina mak, lunginsietna mak rimawi tak. Vawizanin Pathien lunginsietna ri neka, Pathien mi ngaidamna neka rimawi hi khawvel a lo um der naw nih. Rimawi tam tak um sien la khawm khawvela hin Isu mi lunginsietna, a mi ngaidamna thu neka rimawi hi thil dang hi a lo um naw. Ngaidamna thu hin damna a fel tlat lei hin, a ngaidamtu chau ni loin a damna changtu tieng khawmin damna a tlung ve ve a nih. Chuleiin chun damna a tlung chau ni loin nun thar an hlan sa hi a um. Chuleiin chun lunginsietna hin a fen sa malsawmna hi tam tak a um a nih. Kha lei khan rimawi po po laia rimawi tak chu Pathien mi ngaidamna ri hi a mawi tak a lo. A mi ngaidamna hriet chiengna Pathienin pakna neka rimawi dang hi a lo um naw. Joseph kha Aigupta rama busemtuin Lalpan a sie a. U le nauhai bu phur dingin an hung a. A lunginsiet a, a chunga an sawisakna po pohai kha phuba la thei a nih. Amiruokchu phuba la nekin an chunga lunginsietna le ṭhatna a thung a. Bu man dinga tangka hung chawihai kha a pek nuom naw a, bu khawm an phur kir tir a. An bu man ding tangka khawm an phur kir tir bawk a nih. Pahni hniin a pek kir a nih. Chu chu lunginsietna thilpek a nih. Amiruokchu a dawngtu unauhaiin Joseph-in a lunginsietna leia a pek kir a nih ti an hriet hma khan an buoi nget nget a nih. Buoina le ṭitnain an sip ta. Thuhril hlak am lai ka hril fel hlak a. Pathien lunginsietna, a mi ngaidamna ei chunga ṭhatna hi ei hriet naw chun, aw, khawvel malsawmna ei ti hai khawm hi insel buoina vawng, inhal buoina vawng thil a nih. Sum le paihai khawm. Joseph chun a lunginsietna thilpek a nih. Bu a pek a, tangka khawm a pek a, lawm em em awm tak ṭam laia ana chu lawm nekin ṭitnain an sip a, anni le an intum intu a, zu fe nawk khawm an rin ta, an rin em em, ieng leia khang po po thil a tlung a. Lunginsiettu, ngaidamtu Joseph kha an hriet chieng naw leiin an nun a buoi. Vawizanin mi lunginsiettu, mi hmangaitu ngaidamna ei chieng naw chun, vawizanin chuong ang tho chun khawvel malsawmna dawng hlak inla, eini inchin buoina ding vawng tho a lo. Amiruokchu Joseph khan a unaupa, mihai hringna dingin, in damna dingin Lalpan hi lai hmuna mi lo tir lawk a nih. Chuleiin chun intum intu naw ro tia, hmangaina i rin suktua bienga mittui le ngaidamna thu, hmangaina thu a puong suok khan damna ropui tak a tlung a nih. An phur, ni danga an phur pangngai phur hai sien la maw, kalpen zang tang a ta, lungril zang tang a ta, damna kha an hawn sa ta tlat a nih. An zu fe khan ṭitna le inthawk an nih. Amiruokchu an kir tieng khan chu malsawmna tam tak le lungrila hadamna maw, chawlna le in tieng an inlawi ta. Pathien mi lunginsietna hriet chiengna hin hadamna mi pek sa a nih, Pathien inpakin um raw se. Pathien mi lunginsietna ngaidamna hriet chiengna hin nun chawlna ṭha mi pek a nih. Chu chu hriet chiengna chawlna ṭha neituhai khawvela hin mi hamṭha le mi hausa chu an nih. Hre chieng lova khawvela hin dit dit nei nei, du du fa phak ni inla khawm, lunginsiettu hmel hre lo ei ni chun Joseph unauhai ang thoa nun buoi ding ei nih. Chuleiin chun vawizan hin rimawi tak el chun Pathien mi lunginsiet, a mi ngaidam a nih ti inhriet chieng a poimaw. Kei misuol Lalpan a mi ngaidam ve el tia Lalpaa lawmna hi a nih a poimaw. Chuleiin chun Pathien lunginsietna hmuna hin damna a tlung chau ni lovin, Pathien lunginsietna hmunin nun danglamna le lam thar Pathienin an ta dingin a sat pek tlat a nih. Uire nuna inthawk hin inchuk ding um tlat a nih. Nakie ta ei hril ang khan John Newton, misuol tawpkhawk, ṭha nuom der lo, khawvel zu le sa chen, lum hlim hlawp chen, Pathien ngaisak lo, sumdawngna khawm sumdawngna dit um lo tak a hringnun inhmang kha Lalpan a nun a thleng pek ni chun a thi tawm ṭep a. John Newton thusam ropui tak, kei hi misuol tak ka na, amiruokchu Pathien khi sandamtu ropui tak a nih. Chu chu ka ta dingin a mi lunginsiettu a nih. Ropui khawp. Ngaidam tlak ta lo misuol tak ni lang khawm, a mi ngaidamtu hi sandamtu ropui tak a ni leiin a mi ngaidam zo a nih ti. Chuleiin chun thlamuong taka khawvel a maksan theina kha ngaidamtu Pathien a hriet chieng leiin khawvel kha thlamuong takin a maksan a nih. Vawituk hin khawvel thlamuong taka ei maksan theina ding chun mi ngaidamtu ei hriet chieng hi a poimaw tak a, mi ngaidamtu ei hriet chiengna hmuna hin chawlna ṭha, hadamna, thlamuongna a um tlat leiin. Vawizanin kei misuol Lalpan a mi ngaidam tia inngaituo nawn hlak a, Lalpa a lawmna chang hriet. Amazing Grace hla chang thumna. Ṭitna, buoina, rinumna tam tak fe thlengin ka hung a, hmangainain a mi sandam ta, vanin min tlun a tih ang ti hi a thu hi a ṭha thei khawp el a, a ban batin ei hang en a. Ṭitna, buoina, rinumna, harsatna tam tak fe thlengin a nun kha a pal ve a nih. Amiruokchu Lalpan a hmangaina leiin mi sandam. Chuleiin chun ṭitna le buoina ram tieng khin van in chu hmangaina chun a mi sandam ta leiin van in min tlun ta a tih. A hriet chieng ta em em a. A chang tawp tiengin chun chu in mawia kumkhuo tluongin ni angin var ta ngei ta. Ni anga var tlak lo misuol kha ni angin sandamtu lunginsietna zarin ni ang khin var ta ngei ti a hung ti ta. Inpakna hla tawp ta naw ni a, hmangaina zar. Pathien inpakin um raw se. A hmu chieng em em a. John Newton nuna hin inchuk ding lien tak umin ka hriet a. Inpakna hla tawp ta naw ni. Ieng leiin am? A hmangaina zar. Hi hnuoi taksa hrat naw tak ka hringnun hi a bo pha chun, puonzar ropui sunga lengin hlimin leng kumkhuo ta ngei ti a hung ti. Hi taksa hrat naw tak hi suol leiin lo hliem hlak sien la, suol leiin lo chau hlak sien la, hmangaina zarin a ngaidamna changtu, a sandamna changtu ei lo ni ta leiin ni angin var ta ngei ti ang ti hi. Vawizanin chuong chu ei ni khawm. Thubula ka zuk hril ang khan, vawituka kawlni mawi tak a hung suok a. Inhre lo tu tu man uma khawm ei hmu thei naw, thim hnuoia mi tam a tam lo inṭhunghai kha, zingkhuo hung var khan, e, an lo va tam de tia ka hmu fie ang khan, vawisunin khawvel thim hnuoia lengin la khawm, sandamtu eng ropui tak a hung var suok pha chun, John Newton a la phuok angin, lunginsietna mak rimawi tak zarin var ropui taka lut ve dingin, sandamtu ang sunga misuol ngaidamtu lunginsietna zarin eini khawm chawlna ṭha changin a kuoma ei lut ve ta ding a nih. Pathien inpakin um raw se. Chu ram changtu ding ei ni leiin, vawizanin Pathien mi ngaidamna hi a thlawnin inumtir ngai naw ngei ei tiu. Pathien mi lunginsietna hi a thlawnin inumtir ngai naw ngei ei tiu. Isuin, kei khawmin thiem naw kan changtir naw che. Thiem naw chang khawp suol thaw chu a nih. Amiruokchu Isuin misuol ta dingin a lunginsietna a chawi pek a. A natna le a suolna po po a tuom dam pek a nih. Vawizanin ei khawlona le ei suolna ang peia thung ding inla chu kei khawm a tuor zo bik naw ding. Hmangaitu lunginsietna sandamtu zara vawizanin ram ṭha lem chang ding, nun dit um le nun thlamuong um chang dinghai ni leiin, Pathienin a mi ngaidam, misuol tak ni lang Lalpan a mi ngaidam ka ni ti hin, suol thaw nawk thaw nawk nun kha ei ni hin a mi that hlum pek tlat. Chu nun chu vawizanin hang haw tlang inla ei naw. Lalpan a mi ngaidam ka ni kei hi tia inhrietna hin nun thar ni tinin nun hi a dawn thar a siem hlak a nih. Amiruokchu chu chu lunginsietna theinghil a, tlan pei tlan peihai hin nun thar hi sawr ding ei nei naw em em a nih. Vawizanin Krista hausakna dam sung ni ngeia sawrtu ei ni thei dingin, hlimpui ding dang ei nei naw, a lunginsietna chau pui hlimpui ding ei nei a nih. A sandamna chau pui khawvela hin hlimpui ding ei nei a nih. Khawvela hin hlimpui rak ding zawng inla ei ni ta ding chun hlimpui rak ding a um naw. Isu mi lunginsietna hi hlimpui khawp a nih. Isu mi ngaidamna hi hlimpui khawp a nih. Isu mi ngaidamna hi hadam rawng rawngpui khawp a nih. Isu mi ngaidamna hi mui hlik rawng rawnga inpuina khawp a nih. Isu mi ngaidamna hi sawlpui khawp, inrimpui khawp dinga, a ta dinga, kalchawi dinga, nun thar tu khawm ni bawk raw se. Chu ding chun vawizan hin uire nu thiem an changtir ruol ruol khan suksuol nawk ta naw ro. tia an cha ang khan lo suksuol hlak inla, Lalpan a mi ngaidam a nih ti ei inhriet tharna hmun pei Lalpan nun thar mi pe nawkin lam thar ei ta dingin a siem nawk hlak a nih. Chu ding chun vawizan Krista mi lunginsietna, a ngaidamna ropui tak changtu a nauhai hi, chu lunginsietna chun inṭhang lien a, ama lunginsietna theinghil loa, chu lunginsietna kal chawi pei, insukhrat pei dingin infiel a nih. Pathien thu mal mi sawm pei raw se.